استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأشهد على من وبه شيخنا الفاتحة الرحمن اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين ولا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف ومن ذلك أن يذكر عيب إنسان setengah daripada gibah bahwa menyebut oleh seseorang akan satu keaiban, menceritakan keaiban orang lain. Fala yatanabbahu lahu ba'dul hadirin. Tetapi sebagian daripada yang hadir itu ada yang kada memperhatikan. Fayaqulu, dia pun memancing supaya orang semua mendengar lawan kisahnya yang membuka aib itu tadi. Caranya ujarnya subhanallah, orang terkipik kan, lalu supaya mendengarkan kisahnya tadi. Ma'ajabahadha, sungguh luar biasa cerita ini. Hatta yusgha ilaih, lalu orang mendengar lawan apa kisahnya tadi. Nah ini dosa yang luar biasa, sengaja supaya kisah seorang yang membuka aib tadi didengar oleh orang lain. Wa yu'lama ma yaqulu, dan supaya diketahui apa yang ia ucapkan dengan cara fayadhkurullaha wa ta'ala wa yasta'milu ismahu alatan lahu fi tahqiqi qubdih. Dia berzikir kepada Allah dengan lafaz subhanallah. Dia gunakan nama Allah itu sebagai alat agar orang lebih mendengar tentang cerita ini. Jaka bahasa kita kampung tuh subhanallah, kada mengira unda sekalinya orang tuh kayak itu. Nah itu tuh. Jadi orang dengarkan jadinya tambah gibah. Wa huwa yamtannu 'ala Allah bi dzikrihi, dia merasa berbuat baik dengan menyebut nama Allah padahal ia berdosa. Jahlan minhu wa ghurura, dia jahil dan dia tertipu. Wa kadzalika yaqulu, demikian juga termasuk gibah. Sa'ani ma jara 'ala sadiqina minal istighfaf bih, menyedihkan akan daku oleh kelakuan daripada kawanku, yaitu meremeh-remehkan akan hukum atau meremeh-remehkan ibadat. Dia bilang menyedihkan akan inya kelakuan kawan inya, sambatnya belak-belakan. Jarinya pulang berdoa lagi, nasallallahu an yurawwiha nafsah. Kita meminta supaya ujarnya kawan kita itu bisa selamat daripada kejahatan itu tadi. Fayakunu kadziban fi da'wal iltimam, sebenarnya dia ini berdusta, mengaku sedih, mengaku prihatin lawan kejahatan kawan. Kalau prihatin, kalau maras, kalau kasihan, jangan diungkai kejahatan kawan. Wa fi adhari du'ai lahu, lebih-lebih waktu mendoakan. Bahan aja kawan kita tuh jar ampih menggawi dosa itu, kalau hendak mendoakan serongan tengah malam itu nang bujur kasihan, itu yang jujur perhatian. Kalau nembak kuya-kuya itu menguya orang ngarannya. Ballau qasadad du'a la akhfahu fi khalwati,
seandainya inya berniat bujuran hendak mendoakan, pasti inya sembunyikan di dalam khalwat inya sendiri. Akibat salatihi, misalnya imba tuntong sembahyang hajat ke tengah malam, didoakannya kawan yang berbuat dosa tadi jangan dikuya-kuya. Walau kana yaghtammu bihi, seandainya dia memang bersedih, prihatin, lagtamma aidan bi idhari ma yakrahuhu, harusnya dia juga bersedih. Dia yang lebih menambah berita ke orang lain. Asalnya kawan kita tadi menggawi dosa tuh orangnya berlima aja tahu, gara-gara kita bagas aja jadi 10. Harusnya kalau bujur sedih, kawan ini ketahuan berbuat dosa, kita kada boleh menambah berita lagi. Nah ini gibah namanya. Wa kadzalika yaqulu dzalikal miskin qad buliya bi afatin 'azimatin taballahu 'alaina wa 'alaihi. Nah, demikian juga kita berkata, kasihan si miskin itu diberi bala oleh Allah tegawi dosa. Semoga inya diampuni aja oleh Allah. Wah, itu kan bagus kalau doa tah. Fahuwa fi kulli dzalik yudhiru du'a. Dia sebenarnya memang pada kenyataan mendoakan lawan orang nang menggawi dosa. Wallahu muttali'un ala khubthi dhamirih wa khafiyyi qasdih. Namun Allah tahu niat ia sebenarnya, yaitu hendak nampayakan kejahatan dan keaiban orang. Kalau hendak mendoakan, kedusah di padang orang nang banyak, kedusah berdua bertiga serongakan gitu. Apalagi bersambat ngaran. Wa huwa li jahlihi la yadri annahu qad ta'arrada li maqtin a'zama mimma ta'arrada lahu al-juhalu idza jaharu. Sebenarnya dia tidak sadar karena kejahilan inya itu mendatangi satu kebencian dan kemurkaan Allah. Yang murka Allah itu lebih besar daripada yang dilakukan oleh orang jahil ketika mereka menguya-nguya aib orang lain. Ini seorang tahu malah mendoakan dosanya bono. Wa min dzalika, setengah daripada gibah juga, al-isgha'u ilal gibah ala sabili ta'ajjub. Mendengarkan orang berkisah aib dengan jalan terheran-heran. Misalnya, oh iya kah? Kuda mengira enggak Bilal ning itu harus sekalinya korupsi. Nang mendengar kisah ini mau ditakjub. Oh, kada mengira, ndak kira inya baik-baik aja sekalinya ke itu kah. Jadi tambah rajin yang begitu. Nyawa tahulah itu hanya sebutin, belum lagi nemu kaina. Nah, tambah lagi. Nasab dia rajin, dia kesah. Nah itu, nang mendengar nih memancing, ini rinai juga nih. Fa innahu innama yudhiru ta'ajjub. Inya jadi model terkagum-kagum sinang mendengar liyazida nasyatun murtabil ghibah, supaya bertambah-tambah semangat yang menggibah saat bergibah itu tadi. Fayandafi'u fiha, seolah-olah menolak ia. Wa ka'annahu yastakhrijul ghibah minhu bihadzat tariq. Dia sepertinya malah menambah-nambah keluar gibah dengan cara ta'ajubnya itu tadi. Fayaqulu, misalnya, ajiba, wah bingung unda nah, ma'alim tuh rasanya unda kededat tahu annahu kadzalik ma'arafu ilal an illa bil khair. Undanya mengira unda turang baik-baik ya. Oh, sekalinya ke itu kah bakal saka percaya unda, padahal naik lawan nang tukang kesah nah. Lalu oh nyawa perlu buktikan ini nah videonya nah. Wah, tambah gibah. Wa kuntu ahsibu fihi ghaira hadza. Kada mengira aku nang lain pada ini, maka pulang mendoakan lagi afanallahu min bala'i. Mudah-mudahan biar kita kada kena kayak bala kayak itu juga koyo. Ya mah. Tahu seorang menguya aib kurang juga. Fa inna kulla dzalik tasdiqun lil mughtab wa tasdiq bil ghibati ghibatun.
itu sama mendukung lawan orang nang mengesahkan. Sedangkan mendukung hukumnya gibah itu. Balis sakit syarikul mugtab, bahkan jangankan bepender kayak itu, beranai aja tuh tanda setuju, sama hukumnya gibah juga. Dan apalagi nang memancing, menambah-nambah suasana nih. Jadi panjang kisah asalnya nang sebilah jadi sebungkus rokok habis. Gara-gara nang dikesahkan ini bisa merinai. Qala sallallahu alaihi wasallam al-mustami'u ahadul mumtabain, nang mendengar jeung kena jua hukumnya gibah jua karena beranai berarti setuju nih nandak bejauh. Kalau atau ampi hendak kita nyambati sebaiknya nyambati kita aja ngomong tak. Berarti gini nyawa gen bongol nah asik kayak ini tuh daripada nyambati urang. وقد روي عن أبي بكر وعن عمر رضي الله عنهما أن أحدهما قال لصاحبه, riwayat dari Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar bahwa ada orang nih bapak ngarannya bepender lawan kawannya, inna fulanan lana umun, mengesahkan nih si fulan itu raja guring. Thumma annahuma talaba uduman min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lalu keduanya meminta uduman makanan lawan Rasulullah, liyakula bih al-khubza, supaya kawa memalit roti. Jadi bumbu nih, selai. Apalagi itu yang coklat, jenis-jenis selai lah untuk dimakan sama roti. Faqala sallallahu alaihi wasallam qad tadamtuma, jar nabi nyawa sudah berselai makan lawan selai-selainya lagi. Faqala ma na'lamu, asal ada makan lagi kami berdua. Qala bala innakuma akaltukuma min lahmi akhikuma, nyawa tadi menggibah urang. Maka seikongnya nang bepender. Kenapa berdua dipadakan nabi menggibah? Karena nang seikongnya mendangarakan. Fanzur kaifa jama'ahuma, dipadahkan nabi berdua menggibah jama'ahuma. Padahal nang mepender sekong aja, bah ini hadis nang mendengar sama hukumnya menggibah dua. Wa kanal qail ahaduhuma, wa kanal qailu ahadahuma wal akharu mustami'un. Padahal nang bepender sekong ngerain hinip aja dihukum makan nabi nang behinip gil. Napa? Itu saja. وقال pulang الرجلين اللذين قال أحدهما أقص الرجل كما يقص الكلب إن هشا من هذه الجيفة. Ada dua orang laki-laki, kisahnya bepependeran lawan kawannya. Inya memender kawannya yang dirajam oleh Rasulullah menggawi jina. Lalu ujar inya lawan kekawanannya kayak anjing matinya, itu artinya jahat. Nah menyambati ke itu aqasar rajul kama yaqasul kalbu, matinya kayak anjing nih. In hasya min hadhil jifah, jadi ujar nabi nyawa makan bangkai manusia ini. Lalu nyebucat, kada mau ya Rasulullah, ulun kada akan makan bangkai manusia. Tadi itu nyawa menyambat itu sama dengan memakan bangkai ini. Padahal seikong aja nang mepender, nang seikongnya ini aja dihukumkan Nabi berdua menggibah. Fajama'a bainahuma, jadi fal mustami'u la yakhruju min ismil ghibah. Orang nang mendengarakan itu kada keluar dari dosa ghibah. Illa ayyunkira bilisanihi aw biqalbihi in khafa wa in qadara 'ala al-qiyam aw qata'a al-kalam bikalamin akhar. Dan orang nang mendengar tadi berdosa jika inya kada
kada ingkar, baik dengan lisannya atau dengan hatinya. Nah, kecuali muntung kita jangan menguya orang, nah kada kena dosanya kita. Atau hati kita kada setuju, in khafa, amon inya takutan menagur nih cagar tempeleng orang, hati kita barang kada setuju kawan nih bekekesah nang aib orang. Nah, bila hati kada setuju, kada kena jua dosa. Tapi munnya muntong beranai, hati setuju, walaupun beranai hukumnya sama, menggibah juga. Wa in qadara 'ala al-qiyam aw qata'a al-kalam bi kalamin akhar falam yaf'al lazimahu wa in qala bi lisani uskut wa huwa mustahin lidzalika biqalbi fadzalika nifaq wala yukhrijuhu minal ismi ma lam yakrahu biqalbih. Kalau kita misalnya kawa berdiri atau kawa aja maampihi pender, lalu kita tuh model pura-pura kada setuju, tapi ranai model pura-pura kada setuju tapi ranai. Orang nang kada setuju tuh pasti gelisah, kada tenang, kada nyaman, mungkin kada setuju. Ini pindah moderanai aja, maka itu dikatakan hukumnya wa huwa mustahin lidzalika biqalbi. Ketuju aja juga ndangarakan orang berkesah cuma model pura-pura gelisah. Nah, itu lebih baik hati orang itu kada setuju dan awaknya itu adalah kada tenang. Jadi buktikan atau berjauh sekali. Jangan nangis malah. Masya Allah begitu. Hanya aja mendengarnya. Anda mengiranya tuh kata suruh menggawin nyawa kada tahu jenang kawan. Iya justru kada tahu, udah bingung, udah tahunya tuh orangnya bilang gor aja. Ya tuh langgar yang bilang aja. Oke itu kah jam no setengah jam asal sebilah rokok jadi sebungkus dah. ولا يكفي في ذلك أن يشير باليد أي أسكت أو يشير بحاجبه وجبينه فإن ذلك استخار لمذكور. Kada cukup menagur itu dengan isyarat tangan atau dengan mata atau dengan dahi. Tagur loh muntung atau berjauh itu aja. Atau kada kawa takutan mang tadi beranai tapi kada tenang hati, ya Allah tuh buktinya bujur. Amun nyenang santai-santai aja berarti mendukung ngarannya lawan kisah orang. Cari kawan nang kada penyambatan itu aja sudah ranai. Bila nyebak kawan lawan penyambatan ini menyakiti ke hati. Kada orang man disambatinya bisa seorang kena suatu saat pas di hadapan seorang ini memuji-muji lawan seorang, bah di belakang seorang ini bisa menyambati seorang, ngaran gininya gawian ketujuh menyambati. Dia dasar ketujuh menyambati, tabarungan di wadah seorang manarainya pindah memuji-muji, bah di belakang seorang ini seorang dia dihapaknya. Bal yang bagi an yu'azzima dzalik fa yadhubu anhu sarihan. Kita anggap bahwa nang bekesah ini memang harus dihormati, tapi menagurnya harus dengan baik-baik. وقال صلى الله عليه وسلم من أذل عنده مؤمن فلم ينصره وهو يقدر على نصره أذله الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق. Ada orang yang dihina di depan kita dan itu orang beriman, kita kada kawa membantu, wa huwa yaqdiru, padahal kawa aja jakannya di kawa-kawa akan ala nasrihi menolonginya, maka kita nang beranai adallahullah yaumal qiyamah ala ru'usil khalaik. Tuhan hinakan karena kita di negeri akhirat. Orang bekesah aib kawan kita harus jangan terlalu nyambatinya. Mujur ijinya bisi aib, tapi siapa tahunya banyak bisi kelebihan. Nyawa nih membela lawan kawan jar aib. Unda kadanya membela tuh, unda madakan nyawa tuh nah jangan menyambati orang. Nyawa tahu kada menyambati orang tuh dosa gonol. Nah amun nyawa unda liatakan berarti unda mendukung hina nyawa. Kadanya nang apa? Unda nih membela nyawa.
laki ini betuju kesah si anu tuh ini banyak ini jadi jangan bini sadang dah ikam ini umpat mana gerang umpat aku umpat itu lah jahan tak salah nang bini padahal maksud bini ini ampih dah menyambati sayang bini itu lawan laki. Nah ujar nang bini ulun sayang lawan pian namun pian menyambati terus pian masuk neraka. Nah ulun indah pian masuk neraka beranai aja baik ulun menjapai ulun baik pian menjapai ulun dari penyambati orang. Ada juga rasa nyambati orang yang itu lama hati sakit mokah yang laki kami kada paham di pandiri justru ulun paham ulun indah pian masuk neraka kan dipadahkan laki bini membela orang nang disambat tadi kada padahalnya menyuruh stop maksudnya menyambati orang mana. Wa qala Abu Darda radhiyallahu anhu qala Rasulullah man radda an irdi akhi bil ghaib kana haqqan Allah an yarudda in ardih yaumal qiyamah. Han barang siapa menolongi harga diri kawannya dihina-hina padahal kawan tadi kada tahu kisah kita membelakan arti membelakan tuh orang yang menyambati jangan ya kita jangan emunnya berbuat dosa ya berbuat dosa tapi bagusnya kita doakan jangan disambati jangan dihina-hina karena mun menghina kita tersalah mun mendoakan dia kita nih nolongi orang nek ngarannya menolongi harga diri orang maka Allah akan tolongi harga diri kita kena di negeri akhirat. Wa qala aidan man dabba an irdi akhi bil ghaib kana haqqan 'ala Allah an yu'tiqahu minan nar. Barang siapa menjaga membela akan harga diri kawannya padahal kawan yang dibela tadi kada tahu disuruhnya orang nang menyambati tadi besetop baampih sudah maka Allah berjanji orang yang membela dengan orang yang beriman dijamin oleh Allah merdeka dari api neraka. Ada kita ini malah mendukung berarti jadi banaman neraka kenapa? Itu pahamannya. Jadi waqad warada fi nusratil muslim fil ghibah wa fi fadli dzalika akhbarun katsiratun. Jadi kita bila ada orang menguya aib orang jangan kalau terbujur orang lawan pulang belum tentu juinya bujur siapa tahu fitnah kamu nyambat tahu umpat kena nah atau umpama bujur juga paling sabuting tuh dosa inya usia banyak baiknya kita menghina harat hina orang nang harat inya bisa sebuting aja dosa seorang 10 mana hinanya hina seorang mau nih jadi pendiri gak paham lalu nah udah sayang loh nyawa tak nah. Jadi jangan biasaan ketujuh mengucik-ngucik kemaluan orang tuh jangan dibiasakan jangan karena mengucik-ngucik kemaluan orang tuh hasilnya berbau kada ada bagusnya ya lah nang bagus tuh menutupi kemaluan orang bilanya ketujuh menutupi kemaluan orang tuh nyaman ya Allah deh lawan jeri jinang 21 tuh nah loadingnya lambat ditolongi orang ditolongi ya Allah malah aturannya didoakan orang maksiat tadi malah kita modelnya beliung-liung menutupi akan aib orang itu nah kena kita juga ditutupi Tuhan aib kita di negeri akhirat bahkan dimerdekakan oleh Allah daripada api neraka karena kita menutupi aib orang menjaga harga diri orang Masya Allah udah padilatnya begitu gonol ya masih aja lagi ketujuh menggibah ada ketujuh menutupi aib nah siapa yang kada bisa aib aku nelah mencari aib ikam nyaman ikam mencari aib aku nyaman juga itu hikmatnya manusia ini dingarani manusia karena memang diisi kekurangan nusia itu artinya palupa kada peingatan tuh bang sudah kekurangan orang kada peingatan tuh sama dengannya kasarnya tuh gilaan insyaallah jaka kasarnya tuh menikah kasari pandir tuh gilaan nusia majhul daripada fi'il madi ya Allah nusia tuh
Kadingat. Orang kadingat tuh sama gila. Jadi ulun bisi kekurangan, pian bisi kekurangan. Kalau bicara makhluk, artinya kita bisi kekurangan. Apa hikmatnya? Supaya kita ini sadar inilah kita. Mbak diapai nang kurang neneh. Pertama ditutupiakan aibnya. Nang kedua dimaafkan kekurangannya, selesai. Bapak dipadahi bebaik bebagus. Artinya tuh kurang dipadahi ya, padahi. Mucil juga lagi ya sudah lulu gua lana a'maluna walakum a'malukum lakum dinukum waliyadin nyawa undang-undang bisa. Sudah dipadahi, sudah diarahkan kada mau juga pada beranai lagi. Mbak menghinalah kada boleh. Bapak ngapa tetap mendoakan. Nah itu tuh justru itu saya seman berwasiat kayak itu lawan kita sebertahan. An mudahan kau mamalakan agama. Munnya menuruti orang nikam mbah takuya terus saya aib orang. Namun agama menyuruh tutup habis tutup. Wa fi fadli dzalika akhbarun katsirah awratnaha fi kitab adab as-suhbah wa huquqil muslimin fala nutawwilu bi i'adatiha. Masalah fadilat menjaga aib orang, menutupi aib orang, menolongi orang supaya jangan dihina, disakiti, disambati, itu sudah di dalam kitab Ihya juga, dalam adab berkawan dan hak-hak orang Islam lawan kita. Maka kami kadang membuliki lagi. Nah, bayanul asbab al-ba'isah 'alal ghibah. Sabab kenapa muntung kita nih borek menyambati orang. Nah ini perlu dikaji. Jadi sababnya nih kita tatak supaya muntung nih kada borek lagi. Maka kada hendak lagi menggibah orang. Nah sababnya nih ini. I'lam annal bawa'isa 'alal ghibati katsiratun walakin yajma'uha 11 sababan. Sesungguhnya yang menyebabkan gibah itu dilakukan itu banyak. Tetapi semua dikumpulkan jumlahnya 11. Samaniyatun minha tatrudu fi haqqil 'amma wa thalathatun takhtassu bi ahli din wal khassah. 8 sebab itu datang pada semua manusia. Sedangkan 3 sebab itu terkhusus lawan bubuhan ulama-ulama nang memegang agama. Ulama gin mun kada bisa menjaga muntung bore juga. Apalagi nang kada ulama. Amma samaniyah, adapun bermula gibah sababnya 8 buting itu semua orang kada bisa menjaga pasti kena. Fal awwalu yang pertama. Ayashfiyal ghaid wa dzalika idza jara sababu ghadabin bihi alaih. Ayashfiyal ghaid bahwa napa naik emosi. Nah, penyanyitan. Orang menyanyit itu muntung kada berkata. Dan biasanya bila sudah menyanyit itu jarang memuji. Kita akan naik emosi. Nyawani wali Allah Ta'ala. Daratan. Pasti nang disambatnya aib. Pasti nang dipuyani kekurangan. Pasti sudah. Wadhalika idza jara sababu ghadabin bihi alaihi fa innahu idza haja ghadabu yastafi bi dzikri masawihi. Nah, biasanya bilanya datang sifat emosi menguasai lawan kita, itu yang kita sambat supaya kita puas tuh keaiban orang. Itu biasa. Lebar. Itu yang supaya kita nih puas, ujar kita puas nih. Menyambati habis-habisan. Lawan kekurangan orang. Jadi berarti supaya jangan gibah, buang pemarah. Nah kayak apa supaya pemarah tuh hilang? Ada kena penjelasan Imam Al-Ghazali di dalam Ihya ini. Bagian penyanyitan hidup tuh nah. Karena bilanya emosi naik pasti menyambat. Orang benci itu jarang menguyak kebaikan. Jarang. Kalau masih menguyak kebaikan ada cinta masih di hati. Tapi bila sudah benci, waduh, alih.
Pemurah, pengken, bungo, tambuk, bangsat ya. Itu muar tuh ujungnya. Muar itu sudah. Fasabaqal lisan ilaihi bitab'i. Nah biasanya muntung ini tabiatnya itu tadi nyambati orang. Bila marah naik kada kawa dikontrol-kontrol. Lam yakun samma dinun wazi' aimane. Jikalau tidak ada di dalam dirinya itu ilmu agama yang menghalang-halangi. Nah, amunnya ada ilmu agama, inya akan memarahi dirinya sebelum memarahi diri orang. Itu tuh di antara jalan. Inya memamai dirinya sebelum inya memamai orang. Jadi habis-habis lu nyawa bungo tambuk memamai orang, nak menyangit orang bungo nyawa nih kalau pina disangit itu jadi ajarnya sampai hatinya tenang. Panai nyanak marah orang marahinya dulu dirinya dengan apa ingin memarahi, dengan ilmu agama yang inya miliki kepada nafsunya dimarahinya, disangitinya. Jadinya baunya duduk di sajadah, duduk di manakah dia memamai dirinya nih. Nyawa bongol kenapa memamai orang? Tampuk bangsat orang aja hantu, nafsu hantu. Nampak main lawan diri itu kayak apa? Tapi berani aja lah di hati aja, jangan gurunum-gurunum. Jadi sampai timbul ketenangan. Apa nyawa menyambati orang, apa orang pungol benar, salah apa orang, seandainya salah juga bisa juga ada bisa ngaca, bisa juenya teledor lalai aja, padahal kan ada niatan gak itu nyawa ini anak mamai aja. Jadi ilmu tuh nang memamai diri, nang menyangiti diri, bawa dulu betenang, ambil tasbih kayak Allah, duduk di sajadah kabo bodoh kan dulu ya Allah. Nah jangan mengawani orang nang merinai, nambahi emosi kita. Nah ya, ini anda masakan parang sudah nak gunakan, nah jangan makin nyai tambah sangit, sudah bemamai tambah pulang emosi naik yang menimpas orang akhirnya nya ada pernah puas kepada nyambati orang. Nah amun inya memamai dirinya ya udah insya Allah hatinya tenang. Istilah orang bahari, marah kepada orang lain melahirkan penyesalan, marah kepada diri melahirkan ketenangan. Tenang jadinya diri nya munnya reda marah tadi itu tenangan sudah. Indah kada sadar aja, jadi acur terus, memamai terus diri sampai habis memamai, hanya sampai ranai, dah. Orang itu salah ya, pendiri, tapi jangan memamai, jangan marah di hati. Hati ini ada kasih sayang, hati ini ada perhatian, dan benar itu kasih sayang perhatian. Nah kalau orang marah itu maksudnya biar lembut, ikamlah, jangan lagi lah, diam, jangan dipada ini, ikamlah, nyatakan, jangan lagi, bongol lah. Ya nah, marahnya masih ada, lembut nggak berguna, baik kasar sama sekali tapi sayang, baik keras sama sekali tapi sayang. Sesungguhnya hati yang paling penting. Oleh karena itu ketika wali-wali keluar jalalnya itu karena sayangnya, bukan karena marahnya. Jangan dipadahkan penyangitan bagi wali, karena menyambat wali penyangitan ketulahan wali. Ada kita nih wala. Waqad yamtani'u tashabbul ghaib indal ghadab fayahtakinul ghadab fil batin. Nah, kadang-kadang dia nggak bisa melampiaskan marahnya di mulut, fayahtakinul ghadab, lalu membukut marah tadi di dalam hati. Ngarannya nang membukut di hati, fayasiru hiqdan. Itu hikit bahasa agama. Hikit itu marah yang terpendam, memarahi orang tapi di hati aja memamai, berminggu memamai orang itu aja, tapi di hati aja ini membukut. Ini kada kawat dirinai sedikit dari ini tempelengnya bujur, kada kawat dipanas-panasinya sudah membara di dalam hati ini. Nah jalan keluar sederhana gitu rawam gitu aja, kita memamai marah itu sendiri dulu. Ajajar lo marah lo, bawa padang sunyi ke dulu bawa tasbih, bungonya tambah memamai bini. Apa bini di mamamai ditempeleng ditinjak, inya kada salah dua sekali hanya salah, terlambat memukai lawang aja rancak tuh membukai selawar lah jua.
misalnya padahi diri dulu, kita hendak memamai lawan bini ini, mamai diri dulu. Jadi reda tenang baru ngomong. Nah, kenapa sayang lebih lambat membukai? Nah, belum teguring tadi. Oh iya, sudah karena marahnya reda udah. Karena dimamai tadi. Ini kan dah melampiaskan nyawa bunga tambuk hendak tahu kada. Lawas benar mengetuk lawang, jakat tidak ada bungkas lawang nih ya. Kenapa jadi pemamai kayak itu? Jadi jangan bini ulun teguring tuh jangan. Ganang, ini jangan maling neng jangkatnya punya ke hutan sakon ini aja. Panjang ayat. Padahal rumah begembok bekunci, datang di mana maling masuk. Inya sangit. Dasar rikam nih jar. Abah rikam kayak itu. Lah tahu ya bang. Nya gibah nih melalar aja nih. Nyambung karena tasyafi tadi emosinya naik. Kalau kada marah lalu memarahi di dalam hati, ini ngarannya ujar orang bahari dendam. Nah, hiket itu dendam. Yang nggak bisa lampiaskan marahnya di mulut, tapi dia marah tetap di dalam hati, tapi marah terus. Jangankan orangnya ada di hadapan, orangnya kada ada di hadapan, gini dia selalu marah-marah sama orang yang dibencinya dia. Nyangis terus, bungol tambuk, kurang ajar, bangsat, hantu, ini dendam. Ini buyang dia sedikit, julung dia parang langsung timpasnya nang sangitinya tuh, nyelawas dia menyimpan dendam. Nah jangan bagaduhan sangit, jangan bagaduhan dendam. Caranya kita yang memamai lawan marah itu, jangan marah yang memamai lawan kita. Bagamatannya darah tinggi bang penyangitan, kada tentu juga. Penyangitan itu dasar penyangitan juga, biar darah rendah. Itu diantara karena bab godop penyangitan. Mamai sama mama, bawa tenang. Kenapa anda nak menempelin bini bongolnya? Salah apa bini anda? Lambat mulakan kopi, masuk kali aja juga dan ditempelin mamai lah. Inya juga kada bisa ngaji juga terlambat. No, mamai, nyawa enak mamai bongol tambah kurang awas nyoba mamai. Mamai nang nafsu kita nah anak mamai bini itu nah. Lalu reda. Kekurangan bini yang kayak itu diitihi. Han lalu takuya kena nyawa ni dasar pengoler. Tuh anak tak turut nyawa bongol aja. Anak pulang dilibatakan. Nah, itu dasar keluarga nyawa itu dasar kaitu sekulahan dia. Kula ding sanaknya pulang takuya ini aib terus karena marah. Jadi pertama penyebab gibah itu marah yang membara. Fayakunu sababan daiman lidzikril masawi. Nah, akhirnya muntung ini selalu mengesah-ngesahkan kejahatan, kekurangan karena emosi. Jadi falhikdu dendam di hati, wal ghadabu marah yang tak keluar. Ghadab ngarannya bahasa Arab. Kalau hikdu tuh marah tapi di hati aja, tapi menyangit jualan orang cuma di hati aja. Bisa karena kada wani kah bersuara lawan orang nang dimarahi tadi, atau apakah cuma sangit saja. Hiket ngarannya. Kalau ghadab tasiwara itu semenyaan. Minal bawa'ithil 'azimah 'alal ghibah. Itu yang membangkitkan, itu yang menyebabkan terjadinya maksiat ghibah. Satu. Asani nang kedua penyebab ghibah muwafaqatul aqran wa mujamalatur rufaqa wa musa'adatuhum 'alal kalam. Yaitu menyesuai kawan. Bahasa kampung ini setia kawan ya. Kawan minum 42 minum cangkir peng demi tiwadak demi kawan. Seorang ada minum cuma demi kawan. Karena kawan ini kita ketujuh senang indah behual, indah tehual lawan kawan teumpati terbiasa ya jadilah ghibah. Fa innahum idza kanu yatafakkahuna bi dzikril a'rad fa yara annahu law ankara 'alaihim aw qata'a al-majlis istasqaluhu wa nafaru anhu wa yusa'iduhu.
Karena kekawanan yang biasanya mereka yatafakkahuna bi dzikril a'rad, senangnya kalau ngomong itu nguyaib orang. Lalu inya nang seronganan ini menganggap kalau unda tagur langsung kena kawan unda ini tersinggung. Atau inya berjauh kafa'al majlisa, berjauh dari tempat duduk itu kawan ini sangit. Istasqaluh wa nafarru anhu, kada mengawani lagi, indah dikawani. Indah kada dikawani, lalu model kayak mendukung lawan kawan. Han hati-hati, gara-gara kawan kita terjerumus. Kadang-kadang demi kawan ini nang molah daur. Demi kawan. Fayusa'iduhum wa yaradhalika min husnil mu'asyarah. Nangaran inya berpendapat mendukung setia lawan kawan tadi, itu ngarannya sebaik-baik setia kawan. Oh, jangan kita berpikir dulu amunnya beribadat kita harus setia kawan, tapi menceger maksiat nih lulu gua. Jadi kawan kada setia lalu nih, biar dia ngomong nggak setia, tapi kita kenapa jadi prinsip kada umpat? Karena ini maksiat. Kadang-kadang orang bakal lahin itu lalu nyok kada umpat kajar kada setia kawan lalu pungo mana ini jangan. Kita tuh orang hidup serantang mati segayong jara. Artinya awas nyawa bundur. Lalu gara-gara setia kawan tak kalahi. Umpat jua masah lading. Ada itu setia kawan. Nangaran setia kawan. Kawan hendak menggawi dosa. Diampihi itu setia kawan. Ditagur. Cuma kadang-kadang nang tren lah. Nang wayah ini setia kawan tuh bila berbuat dosa. Umpatan bertaan. Neraka bertaan pun lah. Pikir dulu. Tuh ada setia kawan ngarannya. Itu setia nama penita. Jadi alasan setia kawan. Wa may yadhunnu annahu mujamalatun tasahbah, itu yang baik dalam bersahabat. Apalagi kan kita lah sehidup semati. Apapun yang terjadi kada pernah. Mun pagar berbuat dosa napa? Kawan kafir kena dulu je kita. Undet iman mengulibir bawah. Ning ini barang harta unda nang da bawa bulik ke akhirat, unda bak kafir. No. Jangan setia kawan. Ding sana umpat sudah lawan nang kaum sasat nih. Nang madhakan ada nabi nih. Imbah Nabi Muhammad misalnya ngarannya utuh tipang. Ngarannya nabi itu kawan nih umpat ding sana umpat kalau jangan kawan nyawa harus setia kawan, harus setia lawan unda, mun kada nyawa unda ampihi jadi kawan. Biarin. Ini masalah akidah. Kalau kawan setia kawan kita. Nah cuma kadang-kadang gara-gara setia kawan lalu kita menganggap itu yang hebat nang apa? Mun kana neraka ujungnya hebat nang apa? Orang nang hebat tuh ka surga. Gara-gara setia kawan lawan nang baik, insya Allah baik. Buktinya anjing ashabul kahfi najis mughallabah. Yang nyata bilanya najis itu ada 7 kali basuh campur tanah sekali. Mau 1, 2, 3 banyunya. Nomor 1 kan nomor 2 kan nomor 3 campur banyu tanah. Itu karena setia dengan ashabul kahfi, surga anjing nita. Setia kawan nang baik itu nang bojo. Kada. Empat kada ya. Kawan minuman dah bertanah. Situ aja lagi belum. Ayo buktikan setia kawan. Demi kawan. Kita minum juga bungo. Lain itu setia kawan lain. Jadi arti setia kawan itu hati-hati juga. Waqat yaghdabu rufaqahu, kadang-kadang naik emosi kawan. Fayahtaju ila an yaghdaba, umpat dua menuruti marah. Lighadabihim, karena kawan marah. Kadang dulu mencagar bakal laki ini kada bagus, jangan diumpati, kada harus setia kawan. Izharan musahamah fis sarra'i wad dharra, karena itu tadi Bang menjohirkan musahamah, musyarakah, artinya kesetia kawanan fis sarra'i wad dharra, di padang rami atau di padang sakit. Setia kawan harus selalu. Jangan mencegar luput mundur. Fayakhudu ma'ahu fi dzikril uyub wal masawi, karena setia kawan kita bisa jadi berbuat dosa, di antaranya ghibah. Karena setia kawan kita masuki karaoke.
Gara-gara setia kawan 42 menculuk melacur. Setia kawan aja gara-garanya. Hadang lo arti setia kawan tuh kayak apa? Laki bakapir 42 lah. Setia. Kadang nyawa-nyawa juga. Tentang iman mengolibir bawang nih kesini aja. Asalisun yang ketiga, penyebab gibah, menguyak aib orang. Ayastashira min insanin annahu sayaqsiduh wa yutawwilu lisanah alaih aw yuqabbihu halah inda muhtashimin. Dia sudah merasa min insanin orang lain annahu sayaqsiduh bahwa orang ini cagar menyambatinya. Wa yutawwilu lisanah dan cagar karena membuka aibnya panjang lebar. Aw yuqabbihu halahu 'inda muhtashim atau cagar membuka kekurangan kita di misal pengadilan atau orang-orang yang berpangkat. Aw yashhada 'alaihi bi syahadatin aw yashhadu 'alaihi bi syahadatin atau inyani cagar bersaksi dengan kejahatan kita lalu berpikir. Nah, makanan cagar bakesah ini kita tahu jua boyang becire. Terpancing kita jual. Ulun si A, pian si B. Ulun tahu pian B ini anak menguyak kekurangan ulun. Tapi ulun tahu juga boyang pian. Lalu ulun berpikir, kayu badiru. Lalu ulun berdahulu menyerang. Si Ano tuh ini. Supaya karena kesaksian pian, kesah pian kada dibenarkan. Karena pian pun punya aib. Allahu Akbar. Nak menang serah. Padahal ulun aib ulun ada cagar pian bungkar, tapi munnya ulun bedudi kalah ulun. Jadi umpuk baliknya tahu kadang ini itu pelacur je. Wah, anu juga mami duit urang juga bongol. Nilainya bener jangan diasik lalu kenanya mau ngkai kesah ada masih lagi orang. Jadi dikuyanya dulu kekurangan orang. Itu pun diantaranya penyebab gibah itu terjadi. Qabla an yuqabbihahu wa halahu wa yaf'ana fihi liyasquta atharu syahadatih. Nah ya Allah. Supaya yasquta atharu syahadatih. Penyaksian inya tuh kada dibenarkan lagi karena inya sudah menjahatkan orang itu, menjelekkan orang itu. Aw yabtadi'u bi dzikri ma fihi sadikan yakdziba alaihi ba'dah. Liyukdzaba alaihi ba'dah. Nah. Fayurawwiju kidbahu bisidqil awwali. Akhirnya bila inya bepender kena didustakan orang karena sudah dikuyak kekurangan orang itu. Lalu inya diputusakan berdusta dan inya nang dibujurakan. Kadang-kadang kayak itu kalau permainan persidangan. Sikong buka aib, sikong buka foto, sikong membuka film, terpancing terus semua akhirnya berpanjang kisah. Semua terpancing untuk membuka aib masing-masing. Udah bila kita tuh nyambati orang kada bagus, habis saya mun orang menyambati kita ranai itu nang bagus. Biar dia pahala orang tuh enak udah kita, dosa kita udah orang. Kalau sering dilawani apalagi bujur juga sambatan orang tuh dasar bujur kita nang salah apa melawani. Mudahan kawa begamat. Mun orang menyambati kita, orang tuh bujur aja menyambat berani ya. Ini kada aib orang tuh ulang. Asyik ini menyambati aib ini menyambati aib ini. Or bahasa sambatan aja bila tuntungnya lalu baaib-aiban. Mamin adati al-kidbu maka pulang nang ulun nang medhulu maungkai tadi bukan kebiasaanku berdusta jenya. Fa inni akhbartukum bikadza wa kadza min ahwalih karena nang unda kesehatan itu adalah fakta min ahwalih fakta. Ndak ada berdusta jenya. Lalu akhirnya si B ini sudah takuya aibnya. Ulun jadi menguya bedahulu karena inya cegar menguya aib ulun serang bedahulu. Jadinya waktu kena menyerang kada diterima orang lagi. Ulun bisa bukti pulang ada videonya pulang di kamar na berdua binian. Bapak mempercayai ini dia belum tabung oleh jar pada seorang sama koreng. Inya namu kayak aib seorang jadi aur kakak itu aja. Ini penyebab, ini kisah penyebab kenapa kita menguyak aib orang karena kita takut aib kita cagar dikuyak orang supaya yang membuka ini kada dipercayai kita buka dulu aib orang itu. Bahkan kama qultu
Memang kenyataannya kama qulta, sebagaimana yang kita kesahkan. Kita kan berdusta, tapi maksud kita bukan membuka ini, tapi kita menutupi aib kita sendiri. Insyaallah jahatnya telah orang yang dikuasai nafsu dan setan. Jadi satu penyebabnya marah, gibah lalu takuya aja. Aib itu takuya aja. Dua, gara-gara setia kawan. Tiga, gara-gara menutupi aib sendiri, kawan yang jadi korban. Ujar orang wah ini kambing putih. Empih kambing hitam. Jadi ada nang di kambing hitam kan. Itu nang jadi sandangan, itu nang dibuka aibnya. Padahal semua itu demi menutupi aib tiwada. Ini ngarannya lalu gibah. Oh, aib kambing hitam ini yang dikoyak. Wah, bisa-bisaan. Wah, sampainya selamat. Padahal kambing hitam ini cagar membuka aibnya. Wah, itu yang dikambing hitamkan. Itu penyebab gibah. Dan semua itu menguyak aib orang. Semua menguyak aib orang. Ar-rabi'u, nang keempat penyebab gibah, an yunsaba ila syai'in. Kita misalnya dipadahkan menggawi dosa. Fayuridu ayyatabarra'a minhu. Lalu kita ini model membela diri. Nah ini ada pembelaan diri. Kita disambat orang. Kita misalnya mencuri duit orang. Korupsi lah, itu aja. Nyawani korupsi ini, maka kita lalu hendak membela diri. Cara kita membela diri, fayadhkurul ladzi fa'alahu. Dia pun menyebut orang yang pernah menggawi kekurangan kita. Wah, unda ini kada bapak tuan guru gin korupsi juga. Akhirnya takuya tuan guru. Dia terpancing membuka aib tuan guru karena ingin ya tabarra, melepaskan dirinya, jangan terlalu disalahkan. Dia bela dirinya dengan menguyak aib orang lain. Wah, orang yang kayak itu juga. Nah, apalagi unda. Orang tuan guru aja kayak itu. Apalagi unda nih. Supaya ini jangan disalahkan maksudnya. Supaya ini jangan dihina. Padahal dia nggak sadar bahwa dia menguyak aib orang lain. Walaupun itu benar. Itu gibah namanya. Kalau nggak benar namanya fitnah. Wa kana min haqqihi an yubri'a nafsahu. Sebenarnya dia ingin melepaskan, membela dirinya. Wala yadhkurul ladzi fa'ala. Dan kada harus dia membuka aib orang. Kalau dia nggak benar, jangan apa? Jangan membuka aib orang. Kalau dia benar, jangan juga menguyak aib orang. Udah akui kesalahan. Titik kok. Fala yunsibu ghairahu ilaihi. Jangan dibawa kisah orang lain lawan inya. Au yazkuru ghairahu bi annahu kana musyarikan lahu fil fi'li. Atau inya jadi bakuya itu bah musyarikan sama aja dinya. Apalagi undan yang ada tuan guru kayak ini mun tuan guru. Nah, tuan guru jaga itu apalagi kayak undan nih. Tuan guru jaga sembahyang apalagi undan. Sampai tuan guru ada padahal gibah ini, gibah. Inya hendak membela dirinya, kada hendak menyalahkan dirinya. Nah itu pancingannya gibah. Yumahida bidzalika udra nafsi fi fi'lih. Dia supaya memberikan apa? Alasan bahwa dia udzur, dia punya kekurangan yang jadi sebab melakukan dosa itu. Maksudnya tuh coba pang mengerti diri unda ini kada tuan guru aja menggawi apalagi kayak unda kada kawai nyawa tetap salah bisa. Jangan melibatkan orang. Amun nyawa melibatkan orang 2 kali salah nyawa pulang. Menguyak pulang lawan orang. Nah. Nalihailah nyahanak supaya jangan disalahkan dari orang di bawah ini. Al-khamisu nang kalima sabab jadi gibah tu kadang-kadang jadi tukuya iradatut tasannu wal mubahah wa huwa an yarfa'a nafsah bi tanqis ghairi, yaitu hendak menampaikan kelebihan diri kalau nang dibela diri kalau nang hendak ditampai-tampaikan. Lalu cara dia menampaikan kelebihan diri dia tangkis ghairi, tangkis itu dihina yang lain. Wa yaqulu fulanun jahilun. Ya Allah, si anu tuh bungol.
wa fahmuhu rakikun, pahamannya loadingnya lambat. Nah itu tuh kata pintar. Wa kalamuhu dhaifun, kata-katanya ngalih dipaham. Wa gharaduhu, maksud dia ngomong seperti itu ayusbita fi dhimni dzalika fadla nafsih, yaitu inya hendak menampaikan dirinya lah nang alim, dirinya lah nang pintar. Caranya jinya nggak ada jalan selain dikuyak kekurangan orang supaya timbul dirinya itu tadi. Wa yurihum annahum a'lamu minhu. Nah, supaya menampaikan tadi. Ayusbita pertama fitin zalika fadla nafsih wa yuriyahum, atap kepada yusbita annahu a'lamu minhu, kepadanya nang alim. Aw yuhadzara ayu 'azzama misla ta'zimihi, atau orang ini takutan disaingi. Itu gibah juga kadang-kadang jalannya, lalu menggibah aja. Ada orang nih hendak menyaingi seorang, jadi supaya orang kada kau menyaingi seorang, dia sebut kekurangan orang itu. Jadi dia takut an yuhadzira, takut an yu'azzama mislu ta'zim, ayu 'azzama mislu ta'zimi. Nya indah orang lain tuh dibesarkan seperti dirinya juga, lalu dikuya-kuyanya aib orang itu. Fayaqdahu fihi lidzalik, lalu jahat orang itu jadinya gara-garanya membuka aib tadi. Tujuannya sebenarnya inya jangan jadi jagau di kampung situ orang lain supaya kadang-kadang jagaunya, kadang-kadang harapnya. Jadi supaya orang lain tadi kadang-kadang harapnya inya kuya aib orang itu. Itu semenyaan karena diri belum hilang, diri belum sirna, kada sampak lagi belajar sifat 20. Nah kesini gini dulu. 5 sudah, 1 penyangitan, 2 setia kawan, ya Allah, 3 mengambing hitamkan orang. Padahal seorang salah juga orang nang dikuya-kuya, nang 4 supaya orang nih kada nyalahkan benar lawan seorang, jadi dikuya dan nang kaini tuan guru jajua menggawi apalagi kayak unda. Nah nang 5 karena anak menampaikan diri hebat lalu orang dikuya-kuya. Itu penyebab. Masih ada lagi 6, 7 dan 8. Insyaallah mempanjang umur. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha